Тӗрлӗ шайри тӳре-шара канмалли кунсенче спорт ӑмӑртӑвӗсенче вӑй виҫрӗ. Футбол, волейбол, эстафета, вӗрен туртасси, ишесси. Министрсемпе ял район пуҫлӑхӗсем спортӑн тӗрлӗ енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Шӑматкун республикӑра сывлӑх кунӗ иртрӗ. Стадионсемпе бассейнсем, тренажер залӗсем ҫак кун тӳлевсӗрех йышӑнчӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те Ҫӗрпӳ районӗнчи Катекри уҫланкӑра спорт вӑййисене пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спартакиадӑна уҫнӑ май министрсемпе район тата ял ертӳҫисене ҫак кун ҫеҫ мар, яланах спортпа туслӑ пулма сунчӗ. Патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Спорт кӗлеткине ҫирӗплетме, ӑс-тӑна кантарма пулӑшать. Кӑҫалхи спартакиадӑн ҫӗнӗ йӗрки тӑрӑх ГТО нормативӗсене памалла. Паллах ӗнтӗ вӑл ҫамрӑксен вӑл тата нормативсене хатӗрленмесӗр вӗсене тытса ӗлкӗрме май килмен. Вот эпир те хамӑр енчен Совет муниципальных образований Чӑваш Республикинче чи малтан ял поселени пуҫлӑхӗсене Хӗрлӗ Чутайра пин пулса иртнӗ питӗ пысӑк спорт уявӗ, главасен кунӗ ӗнтӗ, День местного самоуправления. Вот унта эпир 250 ял поселени пуҫлӑхӗсем ҫак норм, ГТО нормисене ӑнӑҫлӑн пурнӑҫларӗҫ. Паян вара кунта эпир куратпӑр район администрацийӗ, министрсем тата ытти те пурте ҫакӑнта ҫак нормативсене панин те, паллах ӗнтӗ, вӑл тоже эпир шутлатпӑр питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ хӗллехи спартакиадӑра мала тухнӑ. Ҫуллахи вӑйӑсенче те хастар вӗсем. Мини-футбол, вӗрен туртасси, эстафета ӑмӑртусем тӗрлӗ енлӗ. Ҫанталӑк ӑшах пулмасан та министрсемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем ишев тупӑшӑвне кун йӗркинчен кӑлармарӗҫ. Эпир Етӗрне районӗнчен питӗ вӑйлӑ командӑпа килтӗмӗр. Мӗн тӗрлӗ паянхи спартакиадӑра мӗн тӗрлӗ спорт вӑййисем пулаҫҫӗ, пуринче те хутшӑнатпӑр. Умӗн те хамӑр хулара, хамӑр районта пирӗн ФСК пулнӑ майӑн регулярно ҫӳретпӗр. Администраци работник Етӗрне халӑхӗ кӑна мар, администраци работникӗсем те эп хам та хӑш-пӗр чухне вӑхӑт пур чухне обед вӑхӑтӗнче кайса килетӗп. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗнӗ Катек ялӗ ҫумӗнчи лапамра кунӗпех сывлӑх уявӗн шӑв-шавӗ тӑчӗ. Ӑмӑртусене, паллах, Чӑваш Енри пур ҫынна та физкультурӑпа туслӑ пулмашкӑн йӗркеленӗ. Министрсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Хорошо, хорошо, хорошо. Еще разок. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.